Manipur Laingang Kaubru Chingdon da Kuki Sing na yung silamba cross amadi firal lauthoki baga loinana akan bangak sen bagi thabak laukhat khre. Pawasi ngasi nung tilfong ki bakang laipaki maida pause dagi laukhat 7 ne. Lamdam asigi puwari ka sago na riba luraba laifam len ama oiriba Kaubru Chingbu Kuki zo sing na lauksin na bo na vada natan na puwari bula na lamjing duna atopa ming kaya thonjiliba Kaubru Chingdol da cross yung sinba madi suspension of operation susana riba lalolub amagi firal thetchilamba dugi mayokta Manipur Laingang na khongthang kaya laukhalak le pausi asina fangba paugi matungina de Laingang na laukhalak liba khongthang gi saruk ama woina Manipur Lainga ki maikay dagi tongan ba notification kaya thokraba matungda ngasi nong maninigi mamangda Kaubru Chingda Kuki Sing na yung silamba cross ama de thelamba firal lauthokre ai re pawasina hai Kaubru Chingdon na yung lamba cross adu mamangda su khul ngakpa singna lauthokraba matungda Kuki Sing na amugan na yung silakiba ne Adubu ngasi dagi numit karanigi mamangda amuga na lainga ki maikay dagi lauthokiba ni haire amarom da lamdam sigi luraba laifam len ama oiriba thangjing sing dasu Kuki Sing na cross na singba yung sinduna tongan ba Kuki Sing gi maming ama thonjin bagi thabak chathakiba adubu yaning da ba phongdok tuna moirang maikay gi laisabi sing na numit karanigi mamangda Manipur gi chief minister gi office ta laktuna chief minister N Biren ga unaduna wari watai sanaduna thangjing singbu ningthi na ngak senduna thamna ba khangan khiba laikhre Numit aduda moirang maikay gi laisabi sing na chief minister da thamkiba wafam de Kaubru Chingdol amadi thangjing singda Kuki Sing na cross yung silamba amade lalawlup amagi phiral Kaubru Chingdol da thechilamba si matungda muga na tahonbiga no Manipur Laingang na Manipur gi luraba laifam len Kaubru thangjing amade atopa laifam len sing ngak sen bagi thabak mapungpha na pangthok piyo laifam len sing asibu lana uhana na ba chatharagliba Kuki militant sing gi mathakta ain gi oiba thabak chapsana lakhut piyo haina su haijakhiba laikhravane